Wat versteiht mer unger ner Poussage? Gester han ich der Will gesinn met singer neu Poussage. Gestern hab ich Willi gesehen mit seiner neuen Liebschaft. Et woodt och langsam Zigg, mer hatte ald Angs, dä fingk nie de richtige Poussier. Ävver Poussiere es evvens nit däm sing Saach. Dä hät sich met der Römpoussiererei Zigg gelooße. Dä hät jet anderes em Kopp, als wie eröm ze poussiere. Bes jetz hät dä jo och jo kei Weech gefunge, wat met im eröm poussiere wollt. Et es jo och jo nit esu einfach, de richtige Poussier ze finge. Et es jedenfalls keine Poussierstängel, dä jedem Wieverrock nohrennt. Ävver wann mer ze ald weed, dann weed mer nit mih pousseet.